Aziya Iranor uore zeggúa etek goijjé Amerikaye, etek íba cóñço etek no. Etek íba becá bicí boddo óiye. Strait of Hormuz or mazé, Bandar Abbas eriyar mazé, Qeshm Island or mazé, dhoilla bodhoilla zagar mazé etek goijjé. Qeshm Island or mazé ze hodún zaga asé, ére etek goijjé dé sular mazé ekkán pablik structure or uore foijjé. Pablikor bilding or uore etek gorónor zoriya tinnúa foijjonto femili membar ókkolor zan giyói. Zeén niki baf, maa, onorá bídiyo íbar mazé dekóra. E bilding yían honnán hoilé ze ekkán góror uore etek goijjé hoiyúa pablik structure uore, e gór yíanor mazé etek gorár mazé itará tinízon cóhid óigil goi diya. Tóile yían loiyóre onorá buzí faródde, Iranor uore aziya Amerikaye zeggúa etek goijjé, etek íba becá bicí boddo óiye. Ar or torfóttu añára yiáno dekídde, ze sular mazé Benjamin Netanyahu Washington or mazé giyé, Amerikar mazé giyé, yá lotiyóre Amerikar mazé bodda bodda sendá fera cúru óigiyói. Amerikar ze hodún pablik asé, ítara hoitó saádde ki, Benjamin Netanyahúttu, war kriminalottú hámaha nizoré nize kanunor háwali gorí don sa, nizoré nize eres gorí don sa. Tói íbaré neelo, íbaré neilto hoó añára eres gorí félai, íbaré neilto hoó añára dóri di félai. Yáni bodda uggúa sendá fera cúru óiye Benjamin Netanyahur kilaf. Russia abandon genocide! Netanyahu, you can't hide! Russia abandon genocide! Outside, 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 outside. Russia abandon genocide! War criminal! War criminal! Outside. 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 War criminal! Baby killer! Baby killer! War criminal! War criminal! Yían loiyóre te añára dekídde, ze uggúa New York Cityr meyor asé Zohran Mamdani, ibáye foijjonto kucíc gorédde Benjamin Netanyahúre eres goríbolla buliyóre. Kiyá dahá zadde becbák Amerikar sitizen ókkol Benjamin Netanyahúr kilaf óigiyói. Ar or torfóttu Donald Trump e yián dawa gorédde ki, aziya ze uggúa añára Iranor uore etek goijjí, e etek íba becá bicí bodda goijjí. E etek íba nogoittám, añára etek íba goijjí dé kiyólla hoilé, giyé dé haliya Irane Jordanor ze hodún airbase asé íinor uore añárar militerir uore uggúa sarprais etek goijjé. E sarprais etek íba zuab diyé diya Iranor uore etek goríyóre. We're gonna be hitting them very hard because it's our turn to hit them. They know it's coming. They're asking us not to do it, but, you know, they tried shooting it last night. So we had five rockets shot going 8,500 miles an hour, and all five rockets were knocked down to the ground. But they nevertheless took a shot, so it's our turn. And we'll see if we get there with an agreement at some point, but we're gonna hit them very hard. Iranor uore etek goríyóre. Tói añára zeggúa hámela goijjí, íba cóñço no gorí, íba añára zobordos bodda hámela goijjí. Etólla Iranottú zeto zolti fare, eto zolti negosiyecónor hotá, dhilor hotá hoói faillé bála bicí óibo. Hone hoitó saádde yá Donald Trump e hoitó saádde. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.